enn fason sinp kouma kraz lapat pizza. Li bien sinp, boukou kamarad, ler zot kraze, zot lapat pa gonte. Chek mo teknik. Premie step, boukou erer bann kamarad fer. Zot bizin servi delo tied. Pa delo so, pa delo bouyan, delo tied, ek pa delo fre. Li bizin tied. Ler zot pe touse, li koumadir ena enn tigit mem saler ladan. Pa bizin ena boukou saler. Si pou ena boukou saler, li pou fini touy sa yeast la. Nou tou nou aprann dan biolozi ki yeast, lelvin, samem ki fer fermantasion, ek li denature at high temperature, savedir li ena tanperatir eleve, li fini gagn beze, li fini gagn bate. Alor, akoz sa nou servi delo tied. Si zot fer delo la so, sa yeast la pou fini mor, zot lapat pa pou gonfle. La li tied la. Vir li bien, nou met enn ti kwiyer asoup yeast, ok. Lerla zot met enn kwiyer disik. Disik, li, seki li fer, li fini aktiv sa yeast la. Savedir, lelvin la fini koumans travay la, li. Mo lelvin fini pare. Pou de pizza, nou servi de bol lafarinn self-raising. Dan enn pake lafarinn self-raising, zot kapav gagn minimum sis, sink pizza zot kapav gagn la. Savedir dan 50 roupi, zot kapav fer sink pizza kot zot. Sink pizza, si 200 roupi enn pizza zenes, 1000 roupi. Zot pe fini fer, zot pe fini save. Zot taminn zot lafarinn bien. Met enn kwiyer dile, li gagn pli enn kwiyer a de kwiyer dile, ase la. Aster, nou al bat nou lafarinn. Ler zot bat zot lafarinn, zot fer enn trou omilie. Zot met le yeast. Met lamwatie. Lerla, zot bate, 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 melanz li koumsa. Zot fer tou koumsa, clockwise la, hein. Dakor la? Lerla zot remet zot yeast ankor. Mo finn met zot yeast, rebate parey. Zot met zot delo tied, delo tied, hein, pa delo so. Si ou met delo so, yeast la pou fini mor. Get kouma mo pe bat li la, hein. Aster la, li preske koumsa, around parey, met enpe yeast. Parski yeast la, nou pou met li distribie partou. Li bizin distribie partou dan lafarinn la, li. Korek. Mem zafer, zot remet zot delo tied. Delo tied sa kou, ler zot fini fer enn boul, zot met li around lafarinn la, e zot bate. Zot bizin kapav servi tou lafarinn, e li bizin vinn enn bon texture. Dakor? E la pou met lame dan, hein, avek zot kwiyer mem travay la pou fini fer la. Get bien la, mo'nn fini bien melanze. E nou pa pou fer nou lapat delo delo, li pou bizin enn lapat exak pou exak, pa bizin tro delo, pa bizin tro kole isi, pa bizin tro sek isi. Ok? La, zot melanz li bien. Bon, seki anba, ek zot lame, melanze, kraze. La, get mo'nn fini bate, mo'nn tou fini korek. Mo'nn fer enn mezir pou zot. Avek de bol lafarinn, de bol edmi mo'nn servi la, sa lafarinn la, zot kapav servi enn kar, trwa kar bol delo ki ena ladan. Dakor la? Ikonpri so yeast tou. La, lapat la, li pa sa kole la, li korek. Seki zot bizin fer, zot bizin rod enn plastik, cling film. Zot anvlop lapat la pou ki ler pa rant ladan. Non, ler pa fer sa sirfas la vinn red. La, zot pou anvlop li enn kou la. Get bien, mo'nn fini anvlop mo lapat dan enn plastik. La, seki mo fer, mo les mo lapat repoze, met li dan lonbraz, kouver li, met li dan lonbraz, les li repoze enn 15 minit. Apre 15 minit, nou vini, nou rebat lapat la. Nou repet mem step. Apre 15 minit, nou vini, get nou lapat, li enn tipe gonfle la. La zot tir li, rekraz li ankor enn kou. Get bien, mo'nn fini tir lapat la. La, zot pou santi li enn tipe pa tro kole, pa pou kole li, hein. Si zot bat zot lapat bien, kraz li bien. Get bien. Zot kraz li koumsa. La, sa ki fer nou pe kraze dan deziem kou, apre 15 minit, se pou ki nou asire ki ena uniform distribision yeast partou. Apre, lapat la pou vinn bien mol, li pa kole li, ou trouve? Korek. Seki zot konpran, Pou kamarad ki zame ki'nn kraz lapat pizza, li pou bien fasil la, la. Zot finn kraz zot time, la zot nek fer enn trou koumsa omilie la, dakor? La zot kol trou la, pou ler trap ladan. Apre zot repet mem step, zot remet li dan zot cling film. Kouver li bien ron pou ki ler pa rantre. E zot regard li dan zot bol e kouver li. Ok, kouver li, gard li bien. Ala. Zot pran, mo kouver li. E apre 2 er tan, nou get li. Nou al get li aster, kouma li'nn vini. Ansam met kous, nou get enn kou la. Li sipe aprann. Gete la, mo'nn kouver li, mo'nn gard li, nou lapat. La nou tcheke, get sa, sa mont lao. Ala, get zot lapat. Inn gonfle, inn bien gonfle. Inn kolos. Ou we la, nou kouver li avek enn sak. E la, get la, li bien mol, lapat la. E zot lapat pizza inn fini pare, zot kapav fer pizza sa. Mo lapat inn pare. E la, ou pran li, ou sakouy, sakouy li inpe, li pa kole nanye li, an. E sa, se enn lapat zot pou fer, zot pou kwi, pizza la pou vinn bien bon. E tou bann kamarad ki pe aprann kouma fer lapat, li pa difisil ditou. Servi mo teknik ek li pou marse, e li bien gonfle, li bien mol lapat la, li pa kol ditou, ou trouve la. Zot pou servi mo teknik ek li pou marse. Then, ar sa lapat la, mo panse mo kapav gagn, si mo get bien la, mo kapav gagn trwa pizza, mo kapav gagn. Trwa pizza, si enn pizza 300 roupi, 900 roupi. Dan 30 roupi, zot fini gagn 900 roupi so manze. Aster zot ena pou organiz zot. E kouma fer le pizza, zot get mo video nimero 2, mo pou dir zot, mo pou donn zot enn demonstrasion kouma mwa mo pou fer pizza avek sa lapat la. Mo trouv zot dan mo lot video. Kontign like nou, kontign follow nou. Mwa se Ti Daj Terango.